Ыран учитель кунӗ. Ҫак профессие вӗрентекен ӗҫне чунтан парӑннисем тата ачасене юратакансем кӑна суйлаҫҫӗ. Шкулсенче чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри – ҫамрӑк кадрсем ҫитменни. Шупашкарти хӗрӗхмӗш шкулта та 65 педагогран 22-шӗ пенсионер. Кӑҫал ҫак коллектива икӗ ҫамрӑк учитель ӗҫлеме килнӗ. Вӗсенчен пӗринпе Владимир Сосновпа уяв умӗн Надежда Александрова корреспондент тӗл пулчӗ. Товарищ преподаватель, шестой взвод к утренней проверке построен. Командир взвода Станислав. Вольно. Улттӑмӗш класшӑн кашни ир пӗрешкел пуҫланать. Вӗсем кадетсем, ҫавӑнпа та дисциплина тӗп вырӑнта. Владимир Соснов историпе обществознани вӗрентет. Ӑна ҫавӑн пекех кадет класне ертсе пыма шанса панӑ. Паллах, каччӑ ҫарта пулни витӗм кӳнӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика университетне вӗренме кӗрсенех Владимир Ильич учитель пулатӑп тесе шутламан. Юлашки курссенче кӑна унӑн шухӑшӗсем улшӑннӑ. Ҫуллахи лагерьсенче воспитатель тата вожатӑй пулни те шкула кайма хистенӗ. Халӗ вӑл учитель ӗҫне суйласа илнишӗн пӗртте ӳкӗнмест. Шкулта ӑна аслӑ ӗҫтешӗсем те, ачасем те хисеплеҫҫӗ. Ачасемпе пӗр чӗлхе тупма пӗрре те йывӑр мар. Пурте калаҫасшӑн, пурте ӗҫлесшӗн. Питӗ лайӑх ӗҫлеҫҫӗ ачасем кунта. Ачасем хӑйсене ҫамрӑк та пуҫаруллӑ учитель вӗрентнишӗн кӑмӑллӑ. Халӗ истори урокне ытларах тимлӗх уйӑрма пуҫларӑмӑр, теҫҫӗ вӗсем. Пирӗн учитель питӗ ӑслӑ, вӑл питӗ интереслӗ вӗрентет. Эпир ӑна пурте итлетпӗр, пурте юрататпӑр. Ҫамрӑксем килнишӗн шкулти ытти педагогсем те савӑннӑ. Коллективра тӗрлӗ ӑру ҫыннисем пулни ӗҫе кӑсӑклӑрах та тухӑҫлӑрах йӗркелеме май парать. Чи пӗлтерӗшли ҫамрӑксем аслисенчен вӗренсе пыраҫҫӗ. Ҫамрӑксем шкула темле ҫӗнӗлӗх кӗртеҫҫӗ, чӗрӗлӗх кӗртеҫҫӗ, савӑнтараҫҫӗ, вӗсен ҫӗнӗ шухӑшсем, ҫӗнӗ сӑмах калаҫҫӗ вӗсем. Ҫавсен шутӗнчех ӗнтӗ Владимир Ильича та асӑнса хӑвармалла. Вӑл ҫамрӑк специалист пулсассӑн та вӑл кадетсемпе ӗҫлет, хӑйӗн предметне ҫав тери юратать. Юратать кӑна мар, ҫитӗнӳсем. Вот уйӑх кӑна ӗҫлетпӗр пулсассӑн та пӗчӗк-пӗчӗк ҫитӗнӳсем тума тӑрӑшать. Класпа-и унта, класс тула, класри урокра пулсассӑн-и, класс тулашӗнче ӗҫре-и. Ҫавӑнпа та вӑл ҫав тери активлӑ, пултаруллӑ ҫын. Хӗрхӗмӗш шкулта ҫамрӑк специалистсене хавхалантармалли майсем тупнӑ. Вӗсене кашни уйӑхра ӗҫ укҫи ҫумне 3 000 тенкӗ хушса тӳлеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Никита Углев.